ครับงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับต่อไปท่านวิทยากรนะครับดร.สมชายชนวัฒนาจากสถาบัน DHI นะครับท่านจะมาสอนเกี่ยวกับ Modeling Session เรื่องของ Mic Plus RTC สำหรับ Water Design Contest นะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ดร.สมชายด้วยนะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์อภินิตินะครับก็เซสชั่นช่วงบ่ายนะครับหวังว่าจะไม่หลับกันไปก่อนนะครับหลังจากกินข้าวอิ่มกันมาก็ในส่วนของผมเนี่ยรับหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวแบบจำลองคือเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะได้ฟังกันไปแล้วทั้งท่านอาจารย์กอบเกียรติแล้วก็อาจารย์พันพินนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีแนวทางการบริหารจัดการน้ำรวมถึงตัวเนื้อหาทางวิชาเองทีนี้ในส่วนของแบบจำลองเนี่ยผมจะไม่ลงลึกในดีเทลที่เกี่ยวข้องกับtheory background พวกนั้นเยอะๆเพียงแต่ว่าแบบจำลองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำมาเบื้องต้นแล้วในการที่จะเอาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์พวกนั้นเนี่ยใส่เข้ามาในโปรแกรมของเราไว้เบื้องต้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เราจะเอาไปใช้งานต่อเปรียบเราก็เหมือนโมเดลเนี่ยเหมือนกับรถยนต์ที่เราผลิตขึ้นมาให้ทางท่านรองนะที่จะเป็นคนขับคนใช้งานโมเดลเลอร์ที่เป็นคนทำแบบจำลองก็เหมือนไดรเวอร์คนขับต้องรู้ว่ารถยนต์เราทำงานยังไงเพื่อที่จะขับรถคันนั้นไปได้แล้วก็ข้อมูลต่างๆมันก็เหมือนแผนที่ที่เราใส่เข้าไปในหัวของคนขับรถแล้วก็ขับไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ถึงจุดหมายนะครับก็ในส่วนของแบบจำลองนะครับเป็นโมเดลไม้พลัสทีนี้ขออนุญาตแนะนำทีมงานที่ช่วยผมเตรียมพวกงานโมเดลลิ่งแล้วก็จะมีส่วนช่วยในการดูแลเรื่องแบบจำลองให้กับน้องๆด้วยในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับก็ตัวผมเองนะครับสมชายชนวัฒนานะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบจำลองจาก DHI ก็ประจำอยู่ประเทศไทย DHI เนี่ยเป็นบริษัททางด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมแบบจำลองน้ำนะครับเฮดควอเตอร์อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กปัจจุบันก็มีแบบจำลองที่ผลิตออกมาจากงานวิจัยของทาง DHI เองเนี่ยกระจายไปทั่วโลกผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำต่างๆนะที่เป็นวิศวกรต่างเนี่ยก็เอาไปใช้งานอยู่ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะในไทยอย่างเดียวตัวแบบจำลองที่เราทำเนี่ยมันเป็น general เป็นทั่วๆไปที่ให้เราเอาไปใช้ป้อนข้อมูลของแต่ละพื้นที่ของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นมันก็เลยเอาไปแอพพลายใช้ได้ทั่วโลกขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ข้อมูลพื้นที่ไหนมันก็จะเป็นตัวแทนของพื้นที่นั้นๆนะครับถัดมาเรามีดร.ธีรพลเจริญสุขนะครับจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับก็ทางดร.ธีรพลนะครับช่วยเหลือซึ่งท่านก็อยู่ในฝ่ายนวัตกรรมของสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับก็จบมาจากทาง DTU ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแบบจำลองน้ำเช่นกันก็ช่วยเหลือกันมาในการพัฒนาแบบจำลองน้ำสำหรับการพยากรณ์น้ำของสสน.เองที่ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับเราพัฒนามาตั้งแต่ปี2012 ก็ประมาณ14 ปีที่แล้วที่เราเริ่มพัฒนามาแล้วก็เริ่มตั้งแต่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาอันนี้แหละเป็นลุ่มน้ำแรกแล้วก็ขยายไปหลายลุ่มน้ำทั่วประเทศเลยก็ถัดมาผมมีคุณวราพรซึ่งตอนนี้ไม่อยู่นะครับก็ท่านเป็นผู้จัดการในส่วนของDHIในประเทศไทยนะครับช่วยเหลือประสานงานด้านไลเซนส์ต่างๆทั้งหมดก็ถ้าน้องๆหลังจากนี้เนี่ยต้องการใช้งานไลเซนส์ต่อเนื่องในแง่ของงานวิจัยในเชิงการศึกษาต่างๆเนี่ยติดต่อมากับทาง DHI ก็อาจจะแจ้งมาทางอีเมลผมคุณวราพรก็ได้นะครับเรามีไลเซนส์ให้ใช้งานได้ฟรีถึงแม้ว่าเราจะเป็น commercial software ที่มีมูลค่าในการขายนะครับแต่ว่าในด้านการศึกษาการวิจัยเนี่ยอันนี้ขอใช้งานได้ฟรีนะครับก็พูดถึงองค์ประกอบของตัวแบบจำลองที่เราจะเอามาใช้งานก่อนจริงๆแบบจำลองที่ DHI ทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในส่วนของที่เราเอามาใช้งานตัวไม้พลัสเฉพาะส่วนของการบริหารจัดการลุ่มน้ำนะครับเรามีแบบจำลองเยอะมากเลย
แต่ก็ส่วนหนึ่งที่เอามาใช้ในงาน Water Design Contest นะครับก็จะเป็นแบบจำลองที่เราเตรียมมาเบื้องต้นแล้วสำหรับพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งคลุมตั้งแต่ปิงวังยมน่านทั้งหมดเลยแล้วเราก็ใส่พวกโครงสร้างพื้นฐานหลักๆเข้าไปไว้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะให้พูดองค์ประกอบคร่าวๆใหญ่ๆเลยของแบบจำลองชุดที่เราเอามาให้คุณใช้งานในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบจำลองที่เป็นส่วนของการคำนวณเรื่องน้ำฝนน้ำท่าหรือเป็นทฤษฎีทางด้านอุทกวิทยาที่อาจารย์เพ็ญพันธ์สอนไปเมื่อเช้านะครับมันเพ็ญซึ่งในส่วนของน้ำฝนน้ำท่าเนี่ยในแบบจำลองในพื้นที่เจ้าพระยาตอนบนตรงนี้เนี่ยที่พัฒนามาเนี่ยเราแบ่งลุ่มน้ำย่อยลงไปอีกเทียบกับลุ่มน้ำหลักของประเทศไทย22ลุ่มน้ำในนี้เนี่ยเราน่าจะมีประมาณแค่4ลุ่มน้ำทางตอนบนของเจ้าพระยาถ้าจำไม่ผิดเบอร์6 7 8 9นะครับแล้วใน6 7 8 9เนี่ย4ลุ่มน้ำเราซอยย่อยลงมาอีกกลายเป็น25ลุ่มน้ำในตรงนี้เพื่อให้มีความละเอียดในการคำนวณมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้มากสุดนะครับมันซอยได้มากกว่านี้อีกไปเรื่อยๆแล้วก็เรามีแบบจำลองเรื่องของการไหลในระบบแม่น้ำหลักซึ่งอันนี้ในทางทฤษฎีก็คือทางด้านไฮโดรไดนามิกหรือชลศาสตร์นะครับซึ่งชลศาสตร์เนี่ยในนี้เราจะมี2แบบจำลองรวมกันก็คือเป็นทั้ง1มิติกับ2มิติก็เป็นชลศาสตร์ทั้งคู่ต่อมานะครับขอพูดถึงคร่าวๆกับตัวแบบจำลองน้ำฝนน้ำท่าที่อยู่ในไม้พลัสนะครับในชุดที่เราเอามาใช้งานเนี่ยจะเป็นแบบจำลอง RDI ย่อมาจาก Rainfall Dependent Infiltration ก็คือเป็นแบบจำลองที่วิเคราะห์ในเรื่องของฝนที่ตกลงมาเกิดการระเหยแล้วมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับ Infiltration การซึมลงดินก็จะเห็นว่าจากกราฟิกตรงนี้เนี่ยมันเป็นอุทกวิทยาที่อาจารย์เพ็ญพันธ์สอนไปเมื่อเช้านะครับก็จะมีฝนตกลงมามีการคายระเหยมีชั้นผิวดินที่รับน้ำฝนมาตั้งแต่แรกมีชั้นรากพืชรูทโซนที่น้ำมันซึมลงมาในช่วงต้นเกิดความชื้นในดินมีชั้นน้ำใต้ดินแล้วก็ชั้นหินดานที่น้ำใต้ดินไม่สามารถซึมผ่านไปจากนั้นได้แล้วก็ในกระบวนการคำนวณทั้งหมดเนี้ยมันก็จะจำลองสภาพทางอุทกวิทยาให้อยู่ในรูปแบบของสมการการคำนวณแล้วคำนวณเรื่องของโอเวอร์แลนด์หรือน้ำท่าที่เกิดขึ้นบนชั้นผิวดินกับน้ำท่าที่เกิดจากบริเวณเบสโฟลหรือน้ำใต้ดินที่มันไหลทะลุออกมากลับมายังลำน้ำต่างๆซึ่งไอ้น้ำท่าทั้ง2ตัวเนี้ยก็มีคุณลักษณะที่ต่างกันก็คือตัวหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วฝนตกมาปุ๊บเกิดเป็นน้ำไหลออกได้อย่างรวดเร็วก็เป็นชั้นตัวโอเวอร์แลนด์น้ำท่าข้างล่างที่เป็นเบสโฟลเนี่ยก็จะไหลออกมาได้ช้าๆเกิดเป็นลักษณะน้ำที่ค่อนข้างนิ่งๆไหลมาเรื่อยๆนะครับ2ตัวรวมกันเป็นปริมาณน้ำท่าทั้งหมดก็อันนี้ก็คือองค์ประกอบของตัวแบบจำลองน้ำฝนน้ำท่าตัวหนึ่งที่ควบรวมอยู่ในชุดแบบจำลองที่เราเตรียมมาให้เพื่อใช้คำนวณข้อมูลจากฝนกลายมาเป็นปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าลำน้ำของเราทั้งหมดครับก็ตัวแบบจำลองตัวนี้เนี่ยก็สามารถจำลองในเรื่องของน้ำท่าที่มีความต่อเนื่องระยะยาวนะครับครอบคลุมทั้งฤดูฝนฤดูแล้งรันได้ทั้งปีนะให้ข้อมูลได้ทั้งปีแล้วก็ให้น้ำท่าที่ถูกต้องสมจริงเพื่อป้อนเข้าตัวระบบลำน้ำแล้วก็ไปผ่านตัว Real Time Control ทั้งหมดหรือ RTC ในนี้นะครับแล้วก็เกิดเป็นเรื่องของการพยากรณ์ปริมาณน้ำการไหลของน้ำที่จุดต่างๆซึ่งตรงนี้สามารถสะท้อนพฤติกรรมจริงของลุ่มน้ำเพื่อช่วยให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราทราบสถานการณ์แล้วเพื่อช่วยให้คนบริหารจัดการรู้ได้ว่าถ้าเขาทำแบบนั้นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับถัดมาเป็นเรื่องของไฮโดรไดนามิกเมื่อกี้แบบจำลองทางด้านน้ำฝนน้ำท่าหรืออุทกวิทยาอันนี้เป็นชลศาสตร์ในแง่ของชลศาสตร์เนี่ยตัวแบบจำลองเนี่ยเป็นการนำสมการหลักๆ2ตัวเอามาใช้ในการคำนวณมาแปลงเรื่องของการไหลต่างๆเนี่ยให้มันถูกต้องซึ่งสมการหลักเลยก็คือสมดุลเรื่องของมวลน้ำ
มีปริมาตรที่มันจะไม่หายไปไหนมันก็เหมือนวัฏจักรน้ำตัวหนึ่งที่เราบอกว่ามันเกิดการระเหยกลายเป็นก้อนเมฆแล้วก็กลับไปกลับมาแต่น้ำที่มันไหลไปเนี่ยก็มีคุณสมบัติแบบนั้นเหมือนกันก็คือถ้ามันไหลจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งยกตัวอย่างตามรูปนี้มีน้ำไหลเข้ามาในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วก็น้ำออกไปจากตรงนี้หักลบกันเสร็จปุ๊บส่วนที่เกิดขึ้นก็คือถ้าน้ำเข้ากับออกไม่เท่ากันมันก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนเราเอาน้ำเทใส่ในกระมังมีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกน้ำในกระมังก็เยอะขึ้นนะครับถ้ากระมังเรารั่วเทเข้าไปน้ำไหลออกเท่าๆกับที่เราเทเข้าไประดับก็คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็คือแมสบาลานซ์ตัวหนึ่งเป็นสมการกฎทรงมวลนะครับถัดมาในเรื่องของไฮโดรไดนามิกหรือโหราศาสตร์น้ำเรามันมีการไหลไปตามพื้นที่ต่างๆเรามีแม่น้ำมันไหลจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งน้ำมันไหลได้เพราะว่าแรงที่เกิดขึ้นมันไม่สมดุลถ้ามันสมดุลก็เหมือนน้ำที่อยู่ในกระมังนิ่งๆไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันมีขอบรอบปิดไปหมดหรืออยู่ในที่ราบเราวางน้ำลงไปเป็นหยดหนึ่งไหลไปไหนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดน้ำมันอยู่ในที่ที่มันมีความชันยกตัวอย่างเราเทน้ำใส่พื้นที่ที่มันชันมันก็จะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำนะซึ่งหลักการไหลตรงนั้นเนี่ยมันเป็นกฎการไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็เป็นเรื่องของกฎฟิสิกส์พื้นฐานนะครับซึ่งถ้าแรงมันไม่เท่ากันมันก็ถูกผลักดันให้ไหลไปตามฝั่งที่มันมีแรงมากกว่าและแรงหลักๆที่ทำให้น้ำมันไหลมากที่สุดก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้านการไหลพวกนั้นก็คือเรื่องของแรงเสียดทานต่างๆน้ำที่ไหลผ่านหน้าตัดเล็กๆนะครับก็ไหลผ่านได้ยากมันก็จะยกตัวสูงเพื่อจะดันตัวผ่านไปถ้าหน้าตัดเรากว้างน้ำก็จะไหลผ่านได้เร็วมันก็ไม่จำเป็นต้องยกตัวสูงก็สามารถไหลผ่านไปได้เร็วนะครับแล้วก็โอเคอันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำถึงที่มาของตัวแบบจำลองพื้นฐานที่เป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาตัวนี้สำหรับที่เราเอามาใช้ในงาน Water Design Contest ครั้งแรกครั้งนี้ก่อนนะครับซึ่งมันครอบคลุมลุ่มน้ำปิงวังยมน่านแล้วก็เจ้าพระยาตอนบนอีกหน่อยหนึ่งจนมาถึงประมาณเขื่อนเจ้าพระยานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถอดแบบมาจากแบบจำลองที่เป็นระบบพยากรณ์น้ำแบบเรียลไทม์ของสสน.ซึ่งยังใช้งานจริงจนถึงปัจจุบันนี้แผนผังลำน้ำนะครับก็คือจะมีครอบคลุมตั้งแต่แม่น้ำปิงวังยมแล้วก็น่านนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันลงมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์ตรงนี้ใส่ข้อมูลไว้ทั้งหมดในแบบจำลอง MyPlus ไว้ให้แล้วตัวระบบพยากรณ์ที่เป็นเรียลไทม์ของสสน.นะครับซึ่งอันนี้เข้าใจว่าเปิดไว้แล้วเดี๋ยวลองให้ดูติดตามสถานการณ์น้ำอันนี้เป็นหน้าเว็บของทางสสน.เลยที่ใช้ในการเผยแพร่ผลพยากรณ์ต่างๆนะครับที่เขาทำไว้รวมถึงข้อมูลต่างๆด้วยตรงนี้ผมพาเข้าไปดูในเรื่องของระบบคาดการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าในพื้นที่เจ้าพระยาเนี่ยที่เขาคำนวณมายกตัวอย่างหนึ่งแถวนครสวรรค์เองเนี่ยเขาก็นำเสนอผลพยากรณ์ที่เป็นมาจากระบบเรียลไทม์ตรงนี้ออกไว้ให้ด้วยซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ C2 ครับปัจจุบันน้ำไหลผ่านอยู่ประมาณ 600 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ส่วนที่เลยไปเป็นพยากรณ์นะครับส่วนนี้จะเป็นเรื่องของในอดีตจนถึงช่วงเวลาที่เขาสั่งคำนวณเพื่อพยากรณ์ไปข้างหน้าตรงนี้เขาก็จะได้ข้อมูลจากแบบจำลองที่จะมาคอยอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็พอจะรู้ล่วงหน้าได้คร่าวๆสั้นๆในช่วง7วันข้างหน้าว่าแนวโน้มจะไปทางไหนยังไงผลพยากรณ์แม่นยำไม่แม่นยำมันก็มีหลายปัจจัยเกี่ยวข้องนะครับเช่นข้อมูลฝนต่างๆที่เขาพยากรณ์ไว้ถ้าเอามาใช้งานเนี่ยมันถูกต้องแม่นยำมากน้อยแค่ไหนมันก็จะมีผลตรงนี้เหมือนกันนะครับก็แต่อย่างน้อยเขาจะได้ทราบคร่าวๆว่าเบื้องต้นนะครับอนาคตช่วง7วันเนี่ยดูแนวโน้มแล้วก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่42ที่เป็นสถานีหลักที่เราใช้ในการติดตามนะครับ
ก็วิธีการถอดแบบมาเนื่องจากแบบจำลองที่เขาใช้งานเนี่ยเป็นแบบเรียลไทม์มันก็จะต้องการดึงข้อมูลณปัจจุบันทั้งหมดเข้ามาในระบบแล้วก็เอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยป้อนเข้าไปในแบบจำลองให้มันถูกต้องตรงกับของจริงซึ่งจริงๆเราเรียกอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าดิจิตอลทวินแบบหนึ่งอ่ะก็คือมันจำลองสถานการณ์จริงเข้ามาในระบบเลยแล้วก็คำนวณแต่ทีนี้ในส่วนของเรา Water Design Contest เนี่ยจุดประสงค์เราต้องการหาแนวทางการบริหารจัดการน้ำในรูปแบบต่างๆที่จะรับมือกับเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งต่างๆได้ดีขึ้นในอีกมุมมองหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องถอดแบบออกมานะครับโดยที่ยังครอบคลุมพื้นที่เดิมแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเรื่องของพวกข้อมูลเรียลไทม์ต่างๆที่จะต้องฟีดเข้ามาในแบบจำลองเนี่ยให้กลายเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะแผนการบริหารจัดการน้ำแทนนะครับก็ตรงนี้เราก็จะได้แบบจำลองเพื่อใช้ในการทดสอบทางเลือกแล้วก็สถานการณ์ในการบริหารจัดการต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ายังตั้งอยู่บนแบบจำลองที่ใช้งานจริงของสนน.ซึ่งตอบโจทย์ในส่วนของการวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการจัดการน้ำนะครับก็ไม่ได้เน้นว่าอันนี้ต้องใช้แบบเรียลไทม์ถัดมาในแบบจำลองเองเนี่ยใน WDC ครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจเน้นเพื่อมองเรื่องของการพยายามบริหารจัดการน้ำในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ให้แบบจำลองแบบว่างเปล่ามาเรามีการตั้งค่าแบบจำลองมาค่อนข้างพอสมควรแล้วเพื่อลดเวลาให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยได้สามารถทดลองใช้ในส่วนที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยในรูปแบบต่างๆได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งแบบจำลองเข้ามาพร้อมกับตัว real time control logic ไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวรูปแบบของ real time control logic ในแบบจำลองเนี่ยที่มันมีลุ่มน้ำมีอะไรต่างๆเรียบร้อยพร้อมกับตัวเขื่อนประตูระบายน้ำต่างๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถใช้การคอนโทรลในรูปแบบที่เป็นการตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดภายในแบบจำลองทั้งหมดเซ็นเซอร์เนี่ยจะทำหน้าที่ดีเทคได้ว่าผลคำนวณน้ำที่ตำแหน่งไหนๆเป็นเท่าไหร่บ้างวัดได้ทั้งระดับน้ำอัตราการไหลวัดได้ทั้งถ้ามันมีโครงสร้างอยู่จะรู้ว่าประตูเราเปิดอยู่เท่าไหร่ยังไงน้ำไหลผ่านประตูนั้นอยู่เท่าไหร่ยังไงเราสามารถตั้งเซ็นเซอร์ได้หมดอันนี้คือในแง่ของแบบจำลองถ้าในความเป็นจริงก็คือถ้าเราพิสูจน์ว่ารูปแบบนี้จะใช้งานได้จริงเราก็สามารถ implement ลอกเรียนรูปแบบการทำงานของแบบจำลองเราโดยการที่เราไปติดตั้งเซ็นเซอร์ในพื้นที่จริงนะตรวจวัดมาได้ข้อมูลมาแล้วก็ใช้รูปแบบการบริหารจัดการในรูปแบบเดียวกับที่เราคิดไว้ในแบบจำลองเนี่ยบริหารจัดการได้ครับถัดมาในแง่ของ real time control ก็จะมีเรื่องของการประมวลผลหรือ rule หรือตั้งเงื่อนไขในการทำงานซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของ control ที่เป็นตัว structure นะครับแล้วก็ในส่วนของการ control เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ให้ทำอะไรตัวทำอะไรก็คือตัว action ในการสั่งการนะครับซึ่งส่วนประกอบ3ตัวนี้มันก็จะรวมกันเพื่อให้เราทดสอบแนวทางการบริหารจัดการน้ำได้โดยการตั้งเซ็นเซอร์เข้าไปตรวจวัดแล้วก็ใช้วิธีการโลจิกในการวิเคราะห์ว่าถ้าเซ็นเซอร์ตรวจพบแบบนี้เราจะคอนโทรลแบบนี้ด้วยแอคชั่นแบบนี้แล้วเราก็ไปดูว่าผลลัพธ์ของเราเกิดขึ้นเป็นยังไงได้ผลตามที่เราต้องการได้ผลตามที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับถัดมานะครับตัวโครงสร้างของไม้พลัสเองเนี่ยมันรองรับการทำซีนาริโอหรือรองรับการทำแนวทางบริหารจัดการโดยที่เราสามารถมีแบบจำลองที่เป็นเบสไลน์ก็คือตัวตั้งต้นของเราจากนั้นเราสร้างซีนาริโอขึ้นมาแล้วทำการทดลองเปลี่ยนแค่บางอย่างก็ทุกอย่างก็จะตรงกับเบสไลน์หมดยกเว้นสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนก็คือ scenario and alternative นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือภายในแบบจำลองเองก็รองรับงานพวกนั้นอยู่ดังนั้นในส่วนของน้องที่เอาไปทดสอบเนี่ยเราก็สามารถมีตัวเบสไลน์เป็นตัวตั้งต้นแล้วก็สร้าง scenario ขึ้นมาข้างในแล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลเพื่อทดสอบ scenario นั้นๆแล้วเราสามารถเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเบสไลน์ได้โดยตรงนะครับซึ่งตัวซีนาริโอเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกข้างในอีกมากมายว่าเราต้องการเปลี่ยน
บางส่วนตรงไหนบ้างเพื่อทำการเทียบกับเบสไลน์ของเราหรือเทียบกับซีนาริโออื่นๆซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนในส่วนที่เป็น boundary ข้อมูลขอบเขตต่างๆปรับเปลี่ยนในเรื่องของ control rule หรือ RTC ตัวเมื่อกี้หรือในแง่ของตัว river network ด้วยเช่นเราอยากทดสอบคลองผันน้ำด้วยเราก็แก้ในเรื่องของ river network เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวแบบฝึกหัดที่ให้ไปก็ที่แนะนำให้น้องๆได้เข้าไปดูนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมาร่วมกิจกรรมจนถึงกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้คุ้นเคยกับตัวแบบจำลองแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในรูปแบบต่างๆซึ่งส่วนหนึ่งในแบบฝึกหัดที่เราให้ไว้ก็จะมีเรื่องของตัวเบสไลน์กับเราลองแอดซูมข้อมูลฝนให้มันมีความหนักหน่วงของฝนมากกว่าปกติเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือตั้งข้อมูลฝนคูณไป 1.5 เท่าจากอินเด็กซ์เดิมเนี่ยเพื่อดูว่าสถานการณ์เป็นไงซึ่งอันนี้ก็ได้เรียนรู้จากแบบฝึกหัดนั้นว่าเราสามารถที่จะสร้างซีนาริโอขึ้นมาแล้วทดสอบฝนแบบจำลองทดสอบฝนรูปแบบอื่นๆได้ง่ายๆนะครับสามารถใส่ฝนตัวอื่นเข้าไปเพื่อทดสอบแล้วก็เปรียบเทียบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปอีดิทอะไรมากในแบบจำลองเลยปรับเปลี่ยนนิดเดียวก็สามารถที่จะสร้างการทดลองตรงนั้นขึ้นมาได้ในแง่ของการเอาไปใช้งานจริงเนี่ยทางหน่วยงานที่เขามีหน้าที่บริหารจัดการน้ำเนี่ยถึงแม้เขาจะรู้ผลพยากรณ์ฝนแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าฝนเนี่ยมันจะต้องเท่านี้เท่านั้นเป๊ะจริงๆในอนาคตดังนั้นเขาสามารถที่จะใช้แบบจำลองแล้วก็ใส่ซีนาริโอทำการทดสอบได้ว่าฝนมากขึ้นเป็นไงน้อยลงเป็นไงรูปแบบที่เขาบริหารจัดการอยู่ที่เขาคาดว่าจะทำเนี่ยมันควรจะมีตัวเลือกยังไงบ้างถ้าพยากรณ์ฝนมันเปลี่ยนไปจากสิ่งที่เขาคิดไว้นะครับถัดมาอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เราให้เข้าไปในแบบฝึกหัดนะเดิมก็คือเราตั้งคอนโทรลของระดับน้ำในเขื่อนไว้มี lower rule curve มี upper rule curve นะครับแล้วให้มันพยายามคอนโทรลตามนั้นก็คือมันก็จะระบายน้ำไปโดยที่ไม่ให้น้ำมันตกต่ำกว่า lower rule curve หรือไม่ให้เกิน upper rule curve ไปครับแล้วก็จะเป็นเงื่อนไขของเขื่อนทั่วไปที่อยู่ใน real time control ทีนี้เราก็เลยพยายามทดสอบว่าถ้าเกิดเราเอาความคิดแบบง่ายๆยัดเข้าไปว่าเราไม่อยากให้น้ำที่ C2 มันเกิน 2,000 ซึ่งของเดิมรู้สึกก่อนหน้านี้เหมือนจะมีค่าเกินอยู่บ้างนะครับแล้วด้วยการใช้ตรรกะง่ายๆว่าระวังเซ็นเซอร์ที่ C2 ที่พอเห็นว่าค่าน้ำเนี่ยมันเข้าใกล้ตัวเลข 2,000 แล้วเราจะเริ่มลดการระบายน้ำจากที่ต่างๆเพื่อช่วยที่ C2 ได้ไหมทันการหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ใส่ไว้ให้ในแบบฝึกหัดเหมือนกันซึ่งคุณก็ได้ลองดูแล้วก็เห็นว่าresponse มันอาจจะแบบถ้าน้ำที่ C2 มันเริ่มใกล้ๆ 2,000 แปลว่าถึงแม้เราจะหยุดน้ำที่ภูมิพลที่สิริกิติ์แล้วแต่ไอ้น้ำที่มันปล่อยลงมาก่อนนั้นมันจะยังลงมาอยู่เพราะฉะนั้นมันน่าจะเกินในตัวอย่างก็เลยลองว่าตั้งค่าการตรวจวัดใส่เกณฑ์ไว้ที่สัก 1,500 ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นต่ออีกแล้วลองดูซิว่ามันรอดไม่รอดยังไงได้ผลเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่น้องๆได้ทดลองในแบบฝึกหัดกันไปก็จะได้แนวคิดว่าตัว real time control เซ็นเซอร์ต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันปรับลูกเล่นพวกนี้ได้ด้วยแล้วก็ถัดมาในตัวแบบจำลองเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นโครงข่ายแม่น้ำซึ่งเราสามารถรันได้ในรูปแบบที่เป็น1มิตินะครับแล้วก็ตัวแบบจำลองเองเรามีตัวเลือกในออปชันด้วยว่าถ้าเรายังไม่ได้ต้องการรันแบบ2มิติเนี่ยเราสามารถรันแบบ1มิติไปก่อนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราอยากดูแผนที่น้ำท่วมด้วยเกิดอะไรขึ้นยังไงเรามีตัวเลือก switching ในแบบจำลองนะไม่ยากในการที่จะเปลี่ยนจาก1เป็น2มิติก็ติ๊กเพิ่มขึ้นมาจาก1ก็เพิ่มเป็น2มิติไปซึ่งในแง่ของ2มิติก็คือมันต้องการข้อมูล Digital Elevation หรือข้อมูลค่าระดับสูงต่ำของพื้นที่เป็นข้อมูลหลักตัวเดียวเลยที่เพิ่มเข้าไปที่ต้องไปใช้งานตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนผ่านจากรูปแบบการคำนวณที่เป็นเฉพาะตามลำน้ำที่ถูกบีบให้มันต้องวิ่งตามลำน้ำเท่านั้นเนี่ยมาเป็นการควบรวมกับเรื่องของการที่สามารถที่จะไหลล้นตลิ่งแล้วก็คำนวณในพื้นที่2มิติไปด้วยหลักๆเลยก็คือเราก็จะเห็นพื้นที่น้ำท่วมเป็นผลคำนวณออกมาแต่ว่าอีกข้อเสียประเด็นหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่ามันใช้เวลาในการคำนวณนานขึ้นเยอะนะครับจาก1มิติไป2มิติเนี่ย
จากเดิมใช้เวลา 3-4-5 นาทีขึ้นไปเป็นประมาณเกือบชั่วโมงแล้วแต่คอมนะครับแล้วแต่เครื่องก็ประมาณนั้นเพราะว่ามันจะมีน้ำใน2มิติที่เราต้องคำนวณทั้งหมดเปรียบเทียบง่ายๆ1มิตินี่คือจากหน้าตัด1ไป1หน้าตัดมันมี1เซลล์ในการคำนวณแต่พอเป็น2มิติปุ๊บคุณตี1ตารางเนี่ยมันก็คือ1เซลล์ในการคำนวณแล้ว2มิติก็คือตารางคุณเต็มไปหมดเลยครับเทียบกับแบบ1มิติก็คือจำนวนจุดที่มันต้องใช้ในการคำนวณเนี่ยเยอะมากแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งของ2มิติที่เป็นเรื่องของเวลาในการคำนวณก็คือถ้าน้ำท่วมน้อยๆมันจะคำนวณเร็วเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่มันต้องไปคำนวณนะครับแบบจำลองมันก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าถ้าน้ำไม่ท่วมฉันก็ไม่คำนวณข้ามไปได้เลยมันก็จะเร็วนะครับพอน้ำมันท่วมเยอะมันก็คำนวณช้าลงก็เป็นรูปแบบทั่วไปของ2มิตินะครับก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบางทีมันคำนวณได้เร็วบางทีคำนวณได้ช้าขึ้นอยู่กับขอบเขตของพื้นที่น้ำท่วมด้วยมากกับน้อยนะครับแล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือของเดิมเนี่ยเราในแบบจำลองมันเหมือนจะไม่ได้ใส่บึงบรเพชรไว้แบบ 100% ในแบบจำลองตัวนั้นๆนะครับก็คือจะเป็นแบบจำลองจาก1มิติมาที่ปรับปรุงมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองว่าถ้าอยากให้ได้เห็นแบบฝึกหัดในการเพิ่มพื้นที่รับน้ำที่เราไม่เคยมีอยู่ในแบบจำลองเดิมถ้าเราต้องเพิ่มเองจะเป็นยังไงบ้างซึ่งอันนี้ก็คือให้ทดลองเพิ่มบึงบรเพชรเข้าไปในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำยมน่านแม่น้ำน่านนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจริงๆวิธีการใช้งานแบบจำลองเนี่ยมันมีได้ทั้งแบบเราจะเพิ่มไปใน1มิติโดยตรงหรือจะเพิ่มไปในพื้นที่แบบจำลองผสานแบบ2มิติเลยก็คุณจะเห็นอยู่แล้วว่าแบบจำลองถ้าเราใช้แบบผสาน2มิติมันใช้เวลาคำนวณนานถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจให้มันวาดพื้นที่น้ำท่วมออกมาเป็นแผนที่สวยงามหรือว่าต้องการดีเทลในการแบบให้มันคำนวณพื้นที่น้ำท่วมขนาดนั้นเนี่ยแล้วเราเน้นความเร็วในการคำนวณเราก็สามารถทำแบบรูปแบบที่เป็น1มิติอย่างเดียวแต่ว่ายังจำลอง storage หรือความจุน้ำของตัวบึงบรเพชรเข้ามาในแบบจำลองของเรานะซึ่งยังสามารถหน่วงน้ำได้เนี่ยก็สามารถคำนวณแบบนั้นได้เหมือนกันก็ในแบบฝึกหัดเราก็ทำให้ดูทั้ง2รูปแบบก็คือคุณสามารถ follow ตามแล้วก็ดูได้ว่าถ้าเป็นแบบ1มิติเนี่ยเราใช้เรื่องของหน้าตัดลำน้ำเป็นตัวแทนในการเป็นความจุของพื้นที่รับน้ำจริงๆมันทำได้หลายแบบนะครับแต่อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเฉยๆใน1มิติที่เราใช้หน้าตัดลำน้ำแล้วก็ไปใส่เรื่องของ additional storage เข้าไปแต่ว่าใน1มิติถ้าจะให้พูดก็คือมันมีอีกวิธีหนึ่งเราสามารถใส่ฟีเจอร์ที่เป็น storage โดยตรงลงไปก็ได้ซึ่งแบบนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใส่หน้าตัดลำน้ำเลยเราใส่ storage เข้าไปตัวหนึ่งให้กราฟที่เป็นค่าระดับน้ำกับความจุใส่เข้าไปปุ๊บลิงก์เข้าไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการเราได้แล้วแต่พอดีผมให้ตัวอย่างแบบยากๆไปนะครับจะได้รู้ว่าวิธีทำเป็นยังไงกับแบบที่2ก็คือใส่เข้าไปในรูปแบบที่เป็น2มิติ2มิติก็ง่ายๆเลยในเดมเรามีข้อมูลถ้าเกิดเดมเราถูกต้องปุ๊บเนี่ยเราก็วางปลั๊กลิงก์มันเลยถึงเวลาน้ำมันล้นออกไปมันก็จะไปท่วม2มิติเองแต่ว่ามันก็มีอยู่อีกว่าถ้าเราต้องการควบคุมน้ำที่จะเข้าออกกับ2มิติด้วยดังนั้นในการที่จะ couple 1กับ2มิติกับพื้นที่ที่เป็นบึงบรเพชรเนี่ยมันจะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจับลิงก์มันรวมกันได้เลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องไปลิงก์ผ่านตัวเส้นลำน้ำอีกตัวหนึ่งที่เราใส่สตรัคเจอร์เข้าไปควบคุมอาจจะเป็นประตูระบายน้ำเพื่อคุมให้น้ำมันเข้าออกตามเกณฑ์ที่เราต้องการซึ่งในตัวอย่างของบึงบรเพชรเนี่ยที่เราให้ไปนะครับน้องๆก็จะได้ทดสอบเช่นกันว่าเรามีเกณฑ์ในการเอาน้ำเข้าบึงมีเกณฑ์ในการเอาน้ำออกจากบึงบรเพชรเพราะว่าตัวบึงเองมันก็จะมีความจุในการรับน้ำมีข้อตกลงกับชุมชนด้วยเหมือนกันว่าเขาจะเอาน้ำเข้าไปถึงระดับแค่ไหนยังไงไม่ใช่ว่าเราได้พื้นที่มาแล้วอยากเทเท่าไหร่เทใส่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเราก็จะเห็นว่าอันนี้คล้ายๆจริงๆจะบอกว่าการเพิ่มแก้มลิงหรือว่า retention พื้นที่หน่วงน้ำหรือตัวอย่างบึงบรเพชรเข้าไปในแบบจำลองเนี่ยมันคล้ายๆกับกรณีเดียวกับพวกเขื่อนเหมือนกันแหละจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าคุณเขื่อนมันก็คือพื้นที่ที่หนึ่งที่เราเพิ่มเข้าไปในแบบจำลองแล้วมันสามารถจุน้ำเข้าไปแล้วเราสามารถใช้มันในการหน่วงน้ำที่มันขึ้นสูงเอายอดเนี้ยไปวางไว้ในเขื่อนแล้วก็ปล่อยน้ำระบายไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มันขึ้นพีคไปทีเดียวนะครับ
แล้วก็จริงๆอันนี้มาช่วงท้ายๆเป็นบทสุดท้ายที่อยู่ในแบบฝึกหัดด้วย แต่ว่าพอดีคิดขึ้นมาว่าใส่เข้าไปไหนๆมีเวลาผมก็เลยทดสอบให้ดูทั้งหมดว่าถ้าจะใส่แก่งเสือเต้นเข้าไปด้วย ซึ่งมันไม่เคยมีอยู่ในพื้นที่หรอกแล้วอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้เข้าไปได้ซึ่งในกรณีเนี้ยของเขื่อนแก่งเสือเต้นเองมันอยู่นอกเหนือจากเส้นลำน้ำที่เรามีในแบบจำลองด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าในพื้นที่เนี่ยเราต้อง extend หรือต่อเส้นลำน้ำเราขึ้นไปอีกหน่อยนึงเพื่อไปเชื่อมต่อกับตำแหน่งเขื่อนที่มันอยู่ทางต้นน้ำแล้วก็ดัดแปลงแบบจำลองเพราะว่าเดิมเนี่ยพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำฝนน้ำท่ามาจากทางอุทกวิทยาเนี่ยมันเทลงน้ำมาเสร็จปุ๊บมันก็บายพาสแก่งเสือเต้นไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าเราจะอยากให้มันมีเขื่อนเราก็ต้องทำการดัดแปลงนิดหน่อยแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาเทใส่เขื่อนก่อนที่จากเขื่อนจะระบายลงในเส้นลำน้ำยมอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็อยู่ในแบบฝึกหัดเหมือนกันครับก็อันนี้เข้าใจว่าผมทบทวนรวมๆเฉยๆในส่วนของตัวแบบจำลองที่ได้ถ่ายโอนให้น้องๆไปทดลองดูแล้วก็ทดลองใช้แบบฝึกหัดจากตรงที่อัดวิดีโอทั้งหมดรวมถึงทำเป็น step by step นะครับที่เป็นคู่มือมีขั้นตอน1อธิบายเป็นข้อความไว้มีรูปให้ดูว่ากรอกข้อมูลแบบนี้กับอัดวิดีโอให้ดูด้วยว่าทำแบบนี้ทำยังไงนะครับถัดมาก็คือในแง่ของงาน WDC เราเนี่ยเราก็อยากจะให้น้องๆได้เสนอแนวทางในการบริหารจัดการน้ำผ่านตัวแบบจำลองแล้วก็พิสูจน์ผ่านตัวแบบจำลองด้วยว่าไอ้แนวทางเนี้ยถ้าเราประยุกต์ใช้มันจะส่งผลยังไงกับการบริหารจัดการน้ำมันจะส่งผลยังไงกับน้ำที่ C2 ที่เป็นประเด็นหนึ่งที่เราใช้ในการตรวจสอบว่ามันจะเกิดน้ำท่วมไม่น้ำท่วมบริเวณตอนล่างลงมาครับถ้าเราคอนโทรลน้ำที่ C2 ได้ดีไม่เกิน 2,000 ก็อย่างที่ท่านรองสทช.กล่าวไว้ก็คือถ้ามันไม่เกินปุ๊บเขาสบายใจข้างล่างไม่ท่วมอันนี้ไม่ได้บอกว่าข้างบนจะท่วมไม่ท่วมนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดคุณคอนโทรลที่ C2 ได้คุณอาจจะจัดการให้มันเกิดการท่วมตั้งข้างบนไปก่อนแล้วเพื่อหน่วงน้ำไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ทีนี้ในงาน WDC เนี่ยเราอยากให้คุณเน้นในเรื่องของการปรับปรุงเกณฑ์บริหารเขื่อนหลักที่อยู่ในแบบจำลองคือตอนนี้เราให้แบบจำลองไปแล้วเราก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดคุณใช้งานมันได้นะคุณอยากปรับปรุงในเรื่องของ real time control ในรูปแบบที่เราให้ไปเนี่ยในรูปแบบอื่นๆที่คุณคิดขึ้นมาที่เป็นแนวทางต่างๆอาจจะแปลกประหลาดกว่าที่ผมให้ไปทั้งหมดเพื่อดูว่ามันจะจัดการน้ำที่บริเวณ C2 ไม่ให้เกิน 2,000 ได้ไม่ได้ยังไงนะครับซึ่งเบื้องต้นนี้ก็คือเราจะให้ใช้ตัวฝนที่เราให้ไปในนั้นทั้งหมดก่อนก็คือฝนเทียบเท่ากับเบสไลน์ที่ให้ไปถ้าจำไม่ผิดปี 2013 ที่มีอยู่จริงๆมันมีฝนข้อมูลปีอื่นๆอยู่ในโฟลเดอร์นั้นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สลับใช้มันก็จะเป็น 2013 นั่นแหละแล้วก็เรามีตัวอย่างหนึ่งที่เอา 2013 คูณ 1.5 เท่าขึ้นไปนะมันเกินไปเยอะอันนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่ง2ก็คืออันนั้นแบบที่1ก็คืออยากให้ทำแบบที่1ให้ได้โดยแนวทางบริหารจัดการคุณที่มองว่าแบบเนี้ยน่าจะเวิร์กสุดดีสุดก็คือเปลี่ยน real time control ที่เป็นรูปแบบที่คุณคิดว่ามันเวิร์กมันเข้าท่ามันน่าจะแอพพลายกับรูปแบบอื่นๆได้ด้วยแล้วก็ทดสอบกับฝนที่เป็นเบสไลน์เรียบร้อยแล้วว่ามันรันได้ปกติดีแล้วก็ให้ผลที่น่าจะพึงพอใจนะครับก็อันนั้นรูปแบบที่1รูปแบบที่2เนี่ยอันนี้ก็คือค่อนข้างเปิดกว้างเลยคุณอยากลองเล่นนู่นนี่นั่นคุณอยากเปลี่ยนอะไรในโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่อยู่ในแบบจำลองเพื่อพิสูจน์แนวคิดอื่นๆเพิ่มพื้นที่หน่วงน้ำอื่นๆเข้าไปในจุดต่างๆที่คุณอยากลองก็เสนอตัวนี้ได้หมดแล้วลองเทสมาดูก็เป็น2รูปแบบจำลองที่อยากจะให้ลองทำออกมาดูแล้วใน2รูปแบบจำลองเนี้ยก็คือเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนวันพุธช่วงบ่ายนะครับก็เบื้องต้นก็คือผมอยากเห็นว่ามันรันได้ในรูปแบบที่1แน่ๆรันได้ก่อน2คือในรูปแบบที่1เนี่ยผมจะหาพารามิเตอร์ฝนอีกชุดหนึ่ง
เพื่อเป็นตัวแทนฝนในรูปแบบที่อาจจะเกิดช่วงปีฝนเยอะน้ำน่าจะท่วมดูซิว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ในเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการน้ำแบบนี้เนี่ยที่ใส่เข้าไปใน real time control ที่มองว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะต้องระบายน้ำอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ต้องจัดการน้ำนี้หน่วงไว้อย่างนี้มัน response ออกมายังไงครับซึ่งอันนั้นผมอาจจะให้ไปอีก2 pattern ฝนเพื่อจะทดสอบดูนะครับก็คาดว่าช่วงปลายช่วงเย็นวันพุธก็คืออยากจะแอปพลายตัวนั้นแล้วก็เดี๋ยวลองรันดูด้วยว่าเป็นยังไงแต่ละทีมจะได้รันแล้วก็ดูผลกันไปนะครับทีนี้ถ้าเวลาในการรัน1มิติบวก2มิติมันจะเกือบ1ชั่วโมงต่อเคสนะครับใส่ไป2เคสก็2ชั่วโมงแล้ว3เคส3ชั่วโมงน่าจะแบบใช้เวลาไม่ทันดังนั้นอาจจะถ้าดูว่าเวลาไม่ทันก็จะรันแค่แบบ1มิติไปเพราะมันก็จะเร็วกว่าอย่างน้อยๆขอให้มันรันได้นะครับก็ทำ1มิติรันดูก่อนเพื่อพรูฟว่ามันพอได้คอนเซปต์มันเห็นแนวทางแล้วก็ถ้ามันมีเวลาพอเราก็จะดูแบบ2มิติเพิ่มไปนะครับแล้วก็ด้วยความที่เมื่อกี้หน้าแรกก่อนหน้านี้เรามีแบบที่1แล้วมีแบบที่2เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าน้องส่งมา2แบบมันก็จะมี6 simulation ให้ลองรันดูนะครับก็แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดแต่ละทีมมีคอมมากกว่า1เครื่องเราก็สามารถรัน2เคสดูพร้อมกันได้มันก็จะลดเวลาลงก็กระจายกันไปนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ใช้เนี่ยถ้าเราเซตไว้ในเครื่องใดเครื่องหนึ่งเราสามารถ Copy ไปอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไปรันเครื่องอื่นก็ได้ถ้ามันลงโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งให้มันรันได้นะครับมันก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรยังไงมันสามารถ Copy ข้ามไปแล้วก็รันเครื่องอื่นได้เลยก็ในแง่ของตัว WDC เองเนี่ยเราก็คงดูเบื้องต้นด้วยเหมือนกันว่าอยากรู้ว่าแนวคิดนี้ถ้ามันพิสูจน์ออกมาในทางแบบจำลองแล้วเนี่ยมันให้ผลประการใดยังไงแต่ก็เราก็ยังคงเน้นย้ำว่ามันต้องมีพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่ถูกต้องมีโลจิกในการคิดมีกระบวนการในการคิดในการฟอร์มูลเลตออกมาว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับตรรกะที่ชาญฉลาดแล้วก็มันควรจะให้ Impact สิ่งที่เราคิดแล้วเอาไปแอพพลายมันควรจะ Impact ออกมาในรูปแบบที่มันน่าจะดีขึ้นหรืออะไรยังไงก็นั้นน่าจะเป็นเกณฑ์ทั่วไปที่กรรมการจะดูในภาพรวมครับก็ดังนั้นโดยสรุปนะครับสิ่งที่ควรจะต้องเตรียมมาก็คือเราติดตั้งแล้วก็รันโมเดลได้นะครับเข้าใจสตรัคเจอร์ของโมเดลมีคอนเซปต์การจัดการน้ำแล้วก็มีดราฟต์ของรูปแบบที่1ไว้พอสมควรในวันพุธเนี่ยตอนเข้ามาช่วงบ่ายปุ๊บเราก็จะได้เริ่มรันตัวนั้นได้เทสกันได้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามีประเด็นติดขัดอะไรยังไงก็อาจจะสอบถามทางทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแบบจำลองก็มีผมก็ทางคุณดร.ธีรพล ดร.ตานะครับช่วยดูแลตรงนี้ได้ก็ซีนาริโอที่ทดสอบก็คือฝนตัวเดิมกับตัวอีก2แพทเทิร์นที่จะให้ไปนะครับรูปแบบการออกแบบก็จะมีแบบที่1ก็คือตัวนี้ภาพของเขาว่าควรจะมีก็คือรูปแบบเดิมพร้อมกับตัว real time control ที่คุณทำการปรับปรุงและคุณก็มีโอกาสในการรันมาก่อนแล้วว่ามันน่าจะรันได้นะครับกับรูปแบบที่2ก็ Open เลยก็คุณก็เสนอแนวคิดต่างๆมาเพื่อให้กรรมการได้เห็นในภาพรวมว่าคุณมีแนวคิดทาง nature based solution แบบนั้นแบบนี้มันน่าจะประยุกต์มาใช้งานแล้วเปลี่ยนพารามิเตอร์อะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้หมดอื่นๆก็เป็นไทม์ไลน์ของงานนะครับก็คือในช่วงก่อนที่เราจะมาเจอกันในวันนี้เนี่ยก็คือมีการเตรียมทั้งโมเดลทั้งคอนเซปต์อะไรกันมาบ้างแล้วก็วันที่15ก็คือวันนี้ที่เรามาเจอกันก็คือผมก็แนะนำรีวิวในเรื่องของแบบจำลองทบทวนไปเบื้องต้นแล้วก็วันที่16คุณก็ไปรีไฟล์คอนเซปต์เพิ่มเติมถ้ามีเวลาแต่เข้าใจว่าคุณต้องไปออกฟิลแทบทั้งวันนะครับจะมีเวลาช่วงเย็นๆถ้าจะได้รีไฟล์คอนเซปต์นิดนึงวันที่17ก็คือวันพุธเนี่ยเรามารันฝนโมเดลเคสของคุณดูแล้วก็แอพพลายข้อมูลฝนชุดใหม่อีก2ตัวแล้วก็รันเคสนั้นดูนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือวันที่19เนี่ยก็จะมาดูในเรื่องของการนำเสนอผลต่างๆที่เป็น Presentation ต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นภาพรวมทั้งหมดถัดมาเปิดแบบจำลองให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือแบบจำลองที่คุณได้ไปเนี่ยมันควรจะประมาณนี้นะครับมีแผนที่ครอบคลุมลุ่มน้ำทั้งหมดแล้วก็มีเส้นลำน้ำปิงวังยมน่าน
ขออนุญาตนั่งเก้าอี้นะครับเพื่อความสะดวกในการกดแล้วก็อย่างที่บอกว่าในแบบจำลองเนี่ยเรามีลุ่มน้ำทั้งหมด25ลุ่มน้ำนะครับถ้าดูตัวลุ่มน้ำเนี่ยเราก็จะเห็น catchment ตรงนี้นะครับสามารถดูได้25ลุ่มน้ำอันนี้ก็เป็นลุ่มน้ำทั้งหมดที่ตั้งไว้แล้วก็แต่ละลุ่มน้ำเนี่ยมันจะมีข้อมูลฝนก็คือ boundary condition ที่เราแอปพลายใส่ลุ่มน้ำอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าจะดูฝนนะครับเลนก็จะมีทั้งหมด25ตัวที่ใส่ฝนเข้าไปแล้วฝนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็คือ time series ของฝนแต่ละตัวที่ใส่เข้าไปในแต่ละพื้นที่ซึ่ง scale factor ตอนนี้เป็น1นะครับก็ในวันพุธผมจะสุ่มหา scale factor อื่นมาให้นะครับเพื่อทดสอบรันกันดูดังนั้นเนี่ยมันแต่ละคนก็จะรู้ว่าเคสของ1คุณเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยพอเปลี่ยน scale factor อีกตัวหนึ่งถ้ามัน apply แล้วมันยังดูดีอยู่มันก็น่าจะพอบอกได้ว่าแนวคิดหรือโลจิกต่างๆที่คุณตั้งมาเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะมันไม่ได้แบบว่าใช้ได้แค่เคสเดียวใช้ได้แค่สถานการณ์เดียวนะครับก็ส่วนของผมก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับก็น้องๆมีคำถามมีประเด็นสงสัยอะไรยังไงสามารถที่จะถามเพิ่มได้ในช่วงนี้เพราะว่าเราก็จะมีเวลาอีกประมาณ15นาทีที่ค่อนข้างจะเป็นเวลายืดหยุ่นในการที่จะค่อยดูเรื่องแบบจำลองกันไปครับก็เปิดฟลอร์ครับน้องถามได้เลยครับคำถามไหมครับหรือว่าอยากจะให้เป็นช่วงนี้เป็นฟรีไทม์แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์สมชายกับอาจารย์ตาจะเดินถามหรือใครอยากจะยกมืออะไรเผื่อถามตอนนี้เพื่อนๆจะได้ฟังด้วยอะไรที่เราไม่เข้าใจเราถามตรงนี้เลยยกมือถามเพื่อนๆจะได้โอเคงั้นก็อาจจะให้ช่วงนี้มีเวลาประมาณสัก10 นาทีเนาะยังไงเดี๋ยวผมจะเซตสำหรับ Professor Tom ด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้อาจจะลองรันโมเดลแล้วก็ถ้ามีคำถามก็ยกมือถามอาจารย์สมชายนะครับได้เลยโอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้อาจารย์สมชายด้วยนะครับอาจารย์สมชายเตรียมเรื่องของการสอนอย่างดีมากเลยครับมีออนไลน์คอร์สมีอะไรต่างๆนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ระหว่างนี้นะครับที่คอย Professor Tom Bogart ไลฟ์เข้ามานะครับก็มีเรื่องจะประกาศเป็นข่าวดีก็ได้นะครับก็คือเรื่องของรางวัลนะครับเรื่องของรางวัลของการแข่งขันตอนแรกเรายังไม่ได้ประกาศตอนที่เราประกาศเรื่องโครงการนี้เนาะก็บอกว่าเป็นถ้วยรางวัลของท่านองคมนตรีนะครับนายแพทย์เกษมวัฒนาชัยแต่ด้วยความที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเรานะครับสนับสนุนสปอนเซอร์มีแบงก์กรุงเทพกับ DHI เนาะตอนนี้ทุกคนอาจจะลุ้นอยู่หรือว่าไม่ใช่ DHI พูดผิดนะ WHA แบงก์กรุงเทพกับ WHA นะครับ DHI นั่นเรื่องของโปรแกรมก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับมีอยู่3รางวัลด้วยกันพอเราลุ้นกันไหมรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1ก็รางวัลอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทแล้วก็รางวัลที่2ก็คือ 15,000 บาทรางวัลที่3ก็ 5,000 บาทนะครับก็อันนี้ก็เป็นแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกพวกเรามาแข่งเราไม่ได้หวังเรื่องของเงินรางวัลอยู่แล้วเนาะนะครับเรื่องประสบการณ์เรื่องความรู้อะไรที่ได้เนาะแต่ถ้าได้รางวัลที่1 30,000 บาทก็ดีเหมือนกันใช่ไหมฮะก็นะครับแล้วก็มีประมาณนี้รหัส Wi-Fi เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะถามจันดลแป๊บนึงไม่แน่ใจว่านักศึกษาใช้ EDU Roam ได้ไหมปกติเวลาอาจารย์ไปมหาลัยต่างประเทศนี่ใช้ได้เนาะมันจะมี EDU Roam ใช่ไม่ติดอ่ะอาจารย์ท็อปใช้ผมดูผิดจริงๆมันบ่าย2:15เรื่องรันโมเดลก็สามารถจะปรึกษาท่านอาจารย์ได้เลยมาดูแล้วบ่าย2:15ในระหว่างนี้นะครับก็จะขอนัดหมายวันพรุ่งนี้เลยกำหนดการวันพรุ่งนี้เราล้อหมุน7:45แต่ว่าเราอยากจะมาเจอกันก่อน7:30เลยนะครับเพราะว่ากว่าพวกเราจะขึ้นรถบัสแล้วก็เตรียมตัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นขอให้มาเพื่อจะลงชื่อนะครับจะมีพี่เขาจะให้เซ็นชื่อ7:30ที่อาคารบุญสมนะครับอาคาร9ก็อยู่ใกล้ๆอาคารนี้นะอาคาร9เดี๋ยวส่งพิกัดไปให้ในกลุ่มไลน์แล้วเราก็จะเดินทางไปที่บางกระเจ้ากันก็มีโปรแกรมหลายอย่างเลยนะครับที่น่าสนใจมีสวนเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษานะครับสถาบันปลูกป่าบริษัทปตทก็จะมาให้คำแนะนำมาบรรยายมีสำนักงานชลประทานที่11กรมชลประทานบรรยายเรื่องคลองลัดโพจากนั้นเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่บางกระเจ้าฟาร์มแล้วก็มาดูศึกษาดูงานเรื่องเกษตรแบบยั่งยืนนะครับการจัดการน้ำในพื้นที่เกษตรแล้วก็ไปที่วัดจักแดงศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเรื่องน้ำเสียเรื่องอะไรครับพรุ่งนี้7:30นะครับอาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องหมวกนะฮะใครก็
จะมีครีมกันแดดอะไรทาไปก่อนก็ได้นะครับหมวกก็หวังว่าฝนจะไม่ตก จะหวังยากจะตกแน่ๆเลยถ้าใครมีร่มเล็กๆก็พกไปก็อาจจะก็คงจะดีนะครับพกไปด้วย Yes, I was tune up the sound a little bit. Can you hear me? Okay, then
Yeah, 1 second. I will check. Yeah, this. Can you see me? And the slides, I mean. Very good. Then I think I can start. Okay. Good morning from the Netherlands, this case in Amsterdam. Hello, Bangkok. I'm sorry I'm not there with you. I will be with you in only 2 weeks from now, Monday 29, but today it was absolutely still impossible to join. So happy to give this lecture online. So what contest? So you organized, and with big thanks to the Anand Damahidol Foundation, which I think is absolutely fabulous that you can have this course and that you have this combination of KZZ and Chulalongkorn universities. So I think you will have an absolutely great week. Also, super important for all of you, water design context, and especially looking at sustainable water management. As maybe some of you know, we had the hydrological cycle in the world, and it's always, the school books always tell us water evaporates and it gets into clouds and it rains, and after the rain it gets back via the rivers. But in reality, water management in the Anthropocene, so in this time that we now have, is interacting with society continuously, but in a way that society is also influencing the hydrological cycle. And I think it's super important that we are not training hydrological cycle anymore, but we are training sustainable water management. We look at what agriculture is doing, industry is doing, municipalities are doing, but also wastewater, how that influences, and all the trade-offs between human use and natural use of water. Introducing myself a little bit, I call myself typically an interdisciplinary hydrologist. I've worked with hydrology as a core, mainly on different aspects of landslide, early warning systems, soil hydrology, more and more also in method development, using synthetic DNA, fiber optic cable, remote sensing, citizen science, eDNA. All those type of methods I use together with colleagues who are much more knowledgeable than I on that topic, but applied it in hydrology. Moreover, I've worked a lot on natural hazards and risk management and some hardcore hydrological modeling. The interesting thing of this CV is that you see it's really super interdisciplinary. You almost would not expect this type of CV on a university, but it's super nice if you then step into the world of nature-based solutions. I work at the TU Delft, the Delft University of Technology, in a civil engineering environment. And in this environment, what you see in the pictogram, our motto is we need to understand the system, but we also intervene if society needs it. That's what we all do. But we also would like to improve it. Maybe not only using concrete, maybe also having other more sustainable way of managing the water cycle. And again, we do this in natural living and built environments. So it can be in an urban environment, it can be in a rural environment. But it is the complexity which attracts us and where we work on. Now, nature-based solutions for water resource management. And maybe I gave a few words also in disaster risk reduction. As you see, I am so lucky that very often I can visit your country, go to different places in Thailand.
and then discuss various aspects of the water management in Thailand. And I don't have to tell you, you have one of the more advanced but also complex water management systems. All the water that you have is used. At the same time, you sometimes will have drought issues, and at the other moment, you maybe have too much water. And let's be honest, we also have sometimes too polluted water in the world. And all those aspects, too little, too much, or too polluted, we need to address. And nature-based solutions is a different way of thinking of water management that could help us with it. Now, does that mean our infrastructure, like we have designed it, or how our predecessors designed it, is wrong? No, that's absolutely not the case. And I also, here in one of the reports coming also from Thailand, it says outdated gray infrastructure. And I honestly do not fully agree. I mean, we did all this type of gray infrastructure, that is concrete, that is interventions, because we optimized the system for society. We needed to have a protection from floods. We needed to use the water to feed the people, to have more irrigation water. We did it maybe for fish culture. And sometimes even we made this type of structures to save some of our biodiversity or some of our nature reserves. However, what we did do wrong, or what we will do different now, is that the gray infrastructure is hybrid. It has limited flexibility. Yes, you can open a weir, you can close a dam, you can play a little bit with the things we built. But a dam is not growing a bit higher or growing a bit lower automatically. A dike does not allow any natural movements anymore. So can we not do it a little bit less rigid? Would that be possible? And here too, nature-based solutions are really a novel way of looking at the same problem. Now, at the same time, I use the word novel. Honestly, that's a little bit of a lie. Nature-based solutions exist in the whole world as long as I am alive already, and even before. But after we as engineers have very long worked on controlling the natural system, nature-based solutions is basically the movement to giving back a little bit to nature and work with nature again. At the same time, those help solving some of our sustainable development goals. And of course, specifically things like 14, live below water, 6, clean water and sanitation, and definitely also the amount of food that we can produce. So 0 hunger. And nowadays, my own hobby, also a bit more on how environment links to our general health and well-being. Now, what is the nature-based solution? I think you all know it, but it started up a little bit from a nature conservation perspective. And then it was, let's protect, sustainably manage, and restore natural and modified ecosystems. So you already see, and this is about simultaneously providing human well-being and biodiversity benefits. But it absolutely started from the ecosystem, the biodiversity, the nature perspective. Later on, the World Bank came up with a definition, but after that, also the EU. And the European Union had a very funny definition.
It basically said it was a living solution. That's already a funny word. And it was inspired by and continuously supported by nature. So what we learn from nature and how we work with nature is, in this definition, all a nature-based solution. And you see, it addresses societal challenges, and it should do it resource efficiently and adaptable, and it provides economic, social, and environmental benefits. Now, this is typically the European Union. Everything they do, they would like to have an economic benefit. That's an interesting perspective, but that is how the EU looks at it. Just to give you an example, how a spider makes a polymer web could already be a nature-based solution if you learn, if you can mimic how the fiber makes such a kind of web. Because those polymers are stronger than the ones we can make artificially. So if you mimic that, if you inspire that one, industry could already call it a nature-based solution. So it's all about maximizing economic benefit, addressing societal challenges. Now, nature-based solutions, in my words, it's basically a solution to a societal challenge. So let us not fool each other. A nature-based solution, first and foremost, addresses a societal human problem. In all the reports, in all the aspects you will see, the human societal problem is central. However, and that's the different thing, it should have an ecosystem services attached to it. Now, what that is, I will address in the coming, I think still 30 minutes, 40 minutes to go. What I will do today is, after this introduction, introduce you a few categories and types of NBS, but mainly address the principles behind the nature-based solutions. So without going into too much detail, I will basically say what's the concept and what can we learn from that. So let's start with a few categories and also directly say what I think where we should work for. So if we intervene in water management systems, we can do it in a built way. That was the slide I first showed you. We call it a gray or hard engineered structure. It could be a dam, a dike, a pipe, whatever we build, typically concrete, but can also be with natural materials, to solve or to intervene in our society, and for us, in water management system. On the right-hand side, you see a natural nature-based solution. A natural nature-based solution is a creation, a protection, or restoration of an ecosystem addressing development objectives. Now, what you could think of here, and I will give a few examples later, is a kind of wetland which you keep undisturbed so that it can store some of our flood water, or a wetland which will serve as our water reservoir for drinking water over the dry periods. And then the one that all of you, the 40 persons in the room, and also the entire TU Delft is working on most, that's the hybrid solutions. The full natural nature-based solution is really restoring some of our nature reserves, but what we will work with mainly and also discussed is more a combination of ecosystem elements, you know, having some kind of wetland natural conditions, and hard engineering, still having a little bit of a sewer next to it, or a top off, or, you know, maybe even at some places a little bit of a hard dike or a dam,
So the combination of the hard infrastructure and a natural element should bring us to a more resilient system. Now, fully natural solutions could, for example, be protecting our coral reefs. Coral reefs, they are typically a few hundred meters away from our coastlines, are super important, absorbing some of the energy that you would otherwise get to your coast, and in this way protecting the coastline. In combination with a mangrove at the coast, you will have natural coastal protections in which you almost not need any sea dike anymore, if maintained well. So that's a fully natural solution for coastal protection, for example. Managed and hybrid solutions are the ones that cannot sustain themselves completely, and we have to help the environment a bit, or the environment helps the hard infrastructure a bit. It could be, in coastal terms, it could, for example, be a dike with a long flat plane in front of it, in which we make wetlands, salt marsh wetlands, to help us protecting the dike, and in this way having a much more cost-efficient way of protecting the coastlines. The same you can have, for example, with mangrove. You can have them completely natural, but you also can have mangroves which have to be managed by us as society for the coastal protection. A bit more difficult ones are what I call the environmental friendly solutions. That's the fact that you are building and protecting, for example, coastal areas in this case, by using natural materials. Here you could also think of all the bamboo structures that we are making, for example, in river engineering, or the so-called environmental friendly dikes. Those are all built of natural materials, and in principle we try not to have any concrete or steel being used in it. As a small intermezzo, as I have 45 to 60 minutes, I decided to make this presentation a little bit shorter, but you will get all the slides, and you will see some of the slides that I do not show now will be in your handouts with a bit more explanation, for example, of the fully natural solutions, the managed natural solutions, the hybrid solutions, and environmental friendly solutions. Now, as I have, I think, all engineers in the room, let's go a little bit to basic ecological concepts. So, which concepts are we using if we are thinking of nature-based solutions? Now, let's start with what is ecology. Ecology is a word which comes from the ancient Greek, oikos, and it means house. And it was introduced by Ernst Haeckel back already in 1866. So I think that's more than 150 years, 160 years ago now. And it's the science that is concerned with the interactions of living organisms with each other and their environment. And our colleague, Dr. Nisa Leksungkorn, she gave this beautiful slide to me, and it says, ecology is the study of the relationships with living organisms and their non-living environment, including the flow of energy and transfer of food through trophic levels. So what's important to understand is that nature-based solutions, they do not kill the relationships between organisms. We try to design a water management solution in a way that the relationships between organisms stay intact or even improve compared to the current situation. So it's a very important aspect. It's not about one individual species. It's really about the relationships
So creating, the other word, the habitat. Now, an ecosystem includes all living organisms, that's the biotic factors, in an area, as well as its physical environment, the abiotic factors. And here you see the importance of water, because we all know water is one of the most important physical, environmental, abiotic factors for an ecosystem to survive. So we can kill that with the way we do water management, or we can sustain that in the way we do water management. Then I always think it is nice to also understand what is a habitat and a niche. So those are two terms that you very often see if you work with nature-based solutions. A habitat is the place where an organism or a biological population normally lives. So a fish habitat is water. And for example, you see on the right lower side, you see these very, very funny animals. Those are the Ayeyarwady dolphins, and they only live in the Ayeyarwady in certain very specific conditions. The moment you kill or you put under pressure those habitats, by the way you build a dam, by the way you intake water, or how you pollute the system, some species will die off relatively quickly. And if those species have a really important small role in society, we call that a niche, then the organism will die, and the organism will not give that benefit anymore to society. Now, why do I take this example from Myanmar? Because these animals that you here see are super important for some of the very specific habitats of the Ayeyarwady. So the moment we see the Ayeyarwady dolphins will not live anymore, we also know we lost quite a lot of services that the ecology, that the nature could give us. And one of the more funny ones is that a lot of fishermen in Myanmar, they know how to work together with the Ayeyarwady dolphin to have a very environmental friendly way of fishing in the Ayeyarwady. Now, I already used the word that nature-based solutions are a solution for a societal problem. But the solution is not the only thing. At the same time, they add additional, what we call ecosystem services. And what type of services do we have? Now, typically in science and in practice, these ecosystem services of nature-based solutions are addressed, are classified with 3 or 4 different subgroups. The regulating one, the provisioning one, the cultural one, and the supporting services. Now, for example, a regulating one could be that a service makes sure we have less floods, or that the water quality improves semi-automatically. So if you would design a water storage based on concrete and a completely clean bed, it has no influence, it will not interact with the water, it will not do anything on water quality. However, if the same design would include a certain type of halophyte vegetation, so long, grassy, and reed types of vegetation, and maybe even allow some animals to live in it, the water quality can improve simply by the way nature interacts with the incoming water. So, for example, the nutrient load can be reduced. Now, pest regulation is another regulating service that sometimes happens. A pest regulating service could mean that you have designed it in such a way
that that agriculture has less problems and less crop yield loss because the way you have designed your system. A provisional one is the fact that you can have energy, wood, or even genetic resources from the way you build your nature-based solutions. A cultural one, I think that's very clear in many, many countries, almost all over the world. It has both spiritual as recreational, as also inspirational functions. Don't underestimate how important it is that you can walk out in an area where it's green and where you can still have, where you improve your human well-being by just being in an area which has this ecosystem services of tranquility, so it's a bit more quiet, or just the fact that you can have a nice place to run and to recreate. But in many countries also how important it is in the religion or the spirituality of the local community. Supporting services, not always seen as a separate group, but it's really about the habitats, the soil formation, if it is about soil erosion prevention, for example, but also nutrient recycling. So a nature-based solution solves, in our case, a water management problem. And at the same time, it adds a few extra functions which are related to the ecosystem. And many of those are mentioned here. Oh, I will give you one more nice example. A very important nature-based solution regulating ecosystem service, for example, is that if it is too hot in Bangkok, and we store some of our water in a park and not in a concrete environment, the temperature will go down. So it helps us, and you are now in a very hot time in Bangkok, it helps reducing the temperature locally because of the way, for example, evaporation is taking up some of the latent heat. Yeah, and in this way, you even could make sure that the nice air-conditioned room you are now all in is uses a little bit less energy because the building is partly cooled with vegetation around it. Let's skip this one. Now, I think we all know that a natural system, a natural landscape looks a little bit different than a fully human controlled landscape. And I think it's also very easy to understand that the Dutch landscape on the right does not allow a lot of ecosystems to function there. You know, it's all disconnected from each other. It looks like a puzzle. And because the connections are not there anymore, because there's no natural dynamics anymore, it's completely controlled by the way we do agriculture. There is absolutely no ecosystem services from that land. It looks green, but there is nothing except crop yield to get from it. Well, if you go a bit more to the left, there's no crop yield, but that very diverse system has many, many advantages, which I will address now. Because a super, super important aspect of nature-based solutions in water management is connectivity. I cannot interact with you in the room at the moment, but what is connectivity, and especially landscape connectivity? Landscape connectivity is the degree in which the landscape facilitates or impedes, so it makes it easier or it makes it more difficult to move around. Now, one of the very clear impacts humanity has on a landscape is that we like to fence off areas. We like to make sure that one function is protected from the other function. That was the way that we started to organize our landscape.
we made a fence and we had animals, the stock, for example, on one spot, and we had crops on the other, and we had trees on the third location, and they were strictly disconnected. Now, one of the things we really try to do different nowadays is to connect systems again, and I will show you later why. But a very good example of connectivity visually is here. If you want a natural population to survive, you want them to have sufficient space. And landscape connectivity, it's very often disconnected by the infrastructure we have made in a landscape. And here, of course, a very clear example from Canada, where a big highway basically separates the forest on the right and the water pond on the left. So if you want your biodiversity to grow and to maintain and to survive, it needs to be able to be both in the forest and both at the pond. Now here too, in ecosystems, we use the terminology connectivity, patches, and corridors. A patch is a place where an organism, let's say a tiger, can live. But the tiger cannot typically live in one patch, so it has to find a way to go from one location to the other. And normally there are already hurdles to be taken. For example, swimming over a river. Now, it's not always possible for a tiger to swim over a river. And if we make it a straight line river with embankments with high flow velocity, it will never be able to swim across the river. If we have a natural river, the tiger will go from one area, it will swim a little bit, relax a bit on an island, and as stepping stones, basically swims to the other side and find, the partner, more food, maybe a bit to drink, or just more prey. So as we as society and humans are really disconnecting natural systems, nature-based solutions, one of the ecosystems we as water management engineers could do is thinking of how our solution, how our flood protection, how our water storage, how our disaster risk reduction solutions, how they at the same time could act as a stepping stone, for example, for the tiger. So those are called stepping stones, and it connects landscape areas. And corridors, of course, are the same, but it's a continuous area. It's only not super safe for the animal, so it really needs to cross it relatively quickly. Now, if you then see in hydrology and geomorphology, we talk about landscape connectivity, I just explained, but we also have hydrological connectivity, and we also have sedimentological connectivity. Now, both of those, I will show you a nice example. So, if we have a landscape which is directly connected to the river, that means that some of the sediment will be in the river. That can have advantages and disadvantages, but there is a link between the hill slope and the river. If we make terraces, big areas of the landscape are not connected to the river anymore. Now, just as an example, what could happen then is that there is less sediment in the river and that the whole ecosystem changes. At the same time, just to show the complexity, if the hill slopes are used by us, by humanity, for example, for agriculture, what you could see is that that means that some of the pesticides, fertilizers that we apply to the field to have more crop yield will end up in the river. That's also not good. In that respect, it's then maybe preferable to disconnect
the hill slope from the river. In other cases, it could be useful to have the connection. So it depends a little bit of your local problems, if the nature-based solution should facilitate connectivity or on purpose disconnect a little bit, for example, in case of pollution. I think in a river landscape, if we talk about water management, we have various different types of connectivity. And I think if we go from the delta, you first see the purple arrows, and it's super important that at the bottom, downstream of this river, there is a connection between the landscape and the river. So a natural flooding of the area, a natural rejuvenation, some fresh waters are now and then. That helps that part of the landscape to be a wetland, for example, to connect as a wetland. Wetlands are super important, for example, in cleaning up some of our pollution, especially some of our nutrient pollution. Now, that can also be a bit higher up. It's not only at the outlet of a river that you have wetlands. On the right-hand side, you also see one which is a bit more higher up. I'm not sure how familiar you are with those, but in European and American Alps, for example, we have rivers which come from the mountains, then have a kind of a flat, higher area. Beautiful landscapes, super important for flood control, and then a steep part again going a bit more to the alluvial area. So these halfway wetlands and water storage facilities are super important. Now on the left-hand side, you see the black arrows, and there you see how we have disconnected the longitudinal connectivity. Now, it's a bit difficult for me to interact with you, but what you typically have if you place a dam, that you disconnect the nutrients in the river because all the sediments and all the particulate matter, and for example, a lot of the organic matter, is stored behind the dam. So that means you will have a different level of nutrient load upstream of the dam and downstream of the dam. At the same time, a dam will of course disconnect and impede fish to migrate from downstream to upstream. So in the pictogram, you see a nice fish passage, and you see that we artificially made a small extra river so that a fish could still bypass the dam. In this way, we both have the dam for flood control, irrigation, and maybe hydropower, and at the same time still facilitate some fish passage. So this is a typical hybrid, could be a hybrid system. Now let's skip this one for now. Now, why are people so incredibly enthusiastic, and me included, for nature-based solutions? Now, one of the things we really have learned is that nature, and especially if we allow a certain level of complexity, is much more resilient. What is resilience? Resilience is that if you push an ecosystem a little bit to the left or the right, so basically if you put a bit of stress on the ecosystem, it will automatically adapt. A system is not resilient if you push it a little bit and it ends up in another new equilibrium state. Now, a nice way maybe to show this is if we as humans will get a virus, typically our body will start sweating a little bit and it will start fighting the virus. And at some point, you will recover from it. So you then are healthy, you are resilient.
if you have a genetic difference, or if you are so unfortunate that your resilience, your own body health is a bit less, then the virus could bring you from one state, that is, I'm alive, towards the other state, which is you're dead. That's, of course, not what we like. We would like to have a system in which we survive. So resilience is, the more resilient you are, the more shocks you can absorb, and with a certain time frame, come back to the same resilient system, the same steady state system. Here you see a YouTube link. It is of an Australian professor. I really try to stimulate you and make you enthusiastic to follow this link, because in 15 minutes you will get an hilarious way of explanation of what resilience is, done by a doctor who works in the intensive care and talks about people being alive and dead, or halfway in between. Now, you know, I'm a Dutchman, so for the Dutch and for many in the Western countries, nature-based solutions are also very popular because of the cost-benefit analysis. Now, it basically means that we say and we think that one of the benefits of a nature-based solution, that it can be very cost-efficient, because it provides a wide range of additional co-benefits beyond, for example, a flooding or erosion protection. So if you would monitorize those effects, you really would see that you will get a lot of extras from one solution. But maybe more important than that one, let's assume we get a big flood behind the dam. The dam will be under a bit of stress, and we need to maintain it. We need to put extra energy in, we need to put extra money in to repair it because of some of the damage. In a well-designed nature-based solutions or hybrid solution, some of the damage you will get because of the super big flood or the super big landslide will repair itself. So that means that some of the cost that you have for maintenance will be much lower. And that's, I think, the most important benefit of a nature-based solutions. The fact that its resilient system means it can repair partly itself. So first of all, you will see that often the initial cost to initialize something, and especially if it's hybrid, is maybe not so much lower. I think you still have an investment to make if you want to make a dam area, for example. But if you design it in a bit more holistic system way, the maintenance cost will go down quite a lot, and it's much more sustainable also for the longer run. Back to this ecosystem services, and now you hopefully understand a little bit the slides that the discussion I had before. A nature-based solution solves a human societal challenge, and at the same time it gives something extra. And that's the whole system approach. The extra is, for example, human well-being, is, for example, biodiversity benefits, but it could also be ecosystem-based approaches, could also be very specific locally, that you have cleaner water for agriculture to use, just for free, because the system helps you cleaning up part of the water yourself. Maybe a nice example of that is in the Netherlands. We have a lot of water. We use a lot of managed aquifer recharge, which basically means we filter part of our surface water in a sand filter,
and do it in a way with ponds. The ponds are nature reserve. I can run there, I can jog there. I have basically a park. And at the same time, every day they pump in millions of cubic meters of water, which slowly infiltrate and replenish our groundwater system. So this is a very old, existing nature-based solution, which in the Netherlands functions for at least 60% of the country, gets its water purified for the majority, for the largest part, based on natural filtration in sand. Yeah, so that is one of the... What is typically the disadvantage? Because it's nice that I give you all this super enthusiastic view on what NBS is. Now, a big challenge, and maybe you can find solutions for it, is it very often needs more space. It needs areas. So if you are very pressed in areas, if you really have limited space to build something, you will see that the nature-based solution becomes a bit more problematic. So space is really a critical factor. Now, before making it a too positive story, I made this slide in red on purposely, because I am really a big fan of training the next generation of water managers in using nature-based solutions, so using this more holistic approach, but it's not like the golden bullet. Appropriate use of a nature-based solution is context-specific, so it means that in every location you have to see what's possible and which ecosystem services you could basically create there. So it requires careful evaluation, planning, and design of a project component together with all stakeholders. So it means that we as engineers of the next generation, or basically you as the water management manager, engineers, you have to work different than when I was a student. When I was a student, I basically could design a solution, and yeah, almost automatically society adapted it and we built it. We just built the dike, we built the dam, we built a reservoir, we added a few pipes. We could do that relatively independent, as long as the local policymakers agreed, we were happy. Now, that time is really finished. Nowadays, project design and implementation needs the skills of all of you to interact with all stakeholders, have community discussions, and a very complex but also interesting project management. And here I will almost finish my presentation, because what you see here is that already existing toolbox, in this case designed by the Royal Irrigation Department together with many colleagues, come up with a super nice set of different nature-based solutions which all have additional benefits. For the water channels, for the agriculture, for the coast, for the green infrastructure. I really recommend you to read this. I think you will get this one distributed as well, because it gives a very inspiring set of nature-based solutions in water management, which at least for me is much more advanced than the ones we have in the Netherlands. And I really think this is a super step forward, and in that respect Thailand is really ahead of many countries in the world, so you can be very proud of that one. And with that, I think I have used all my time. Yeah,
10 to 10. So that is 10 to 3 for you guys. Thank you for your attention. And if there's any questions, please feel free to reach out. And let me say that if you really want to have more interactions, I will be in the Kazakh and in Bangkok from 29 June till I think 6th of July. And I thank you for your attention. Thank you so much, Tom. So please put our hand together for Tom. And I think we have 5 minutes. So I will stop the sharing. Yes, it's okay. Thank you once again. So any questions from the floor? Can you hear me if I use my mic like this, talking like this? Can you hear me? Maybe not. Yeah, I can hear you. Okay, perfect. So, any questions? I mean, I got one question. You know, in the Netherlands, you got this project, Room for the River. And is it part of the NBS, or do you think in Thailand, you know, Room for the River seems to be quite a challenge, you know, because there are some cultural aspects as well. So do you think that in Thailand we have to adapt, you know, we cannot use fully the Dutch concept of the Room for the River, but maybe we can have our own way of NBS? Very good question. So I think Thailand is already doing a little bit the same as Room for the River, but we have become quite famous. In 1992 and 1993, we had 2 flood events and we evacuated 250,000 persons. So within 4 days, 250,000 people had to leave an area in the Netherlands. And that was a moment we said like, holy shit, that is not easy. Evacuating 250,000 people in the Netherlands is super complex. And then we saw that basically our design was too optimal. So we used too little space for the river. And as climate is changing, we at least get a little bit more water in wet season, and the flood became larger than we had before. So then we decided to rigorously reallocate persons, and we really moved some persons. We gave part of the landscape back to the river, which we only use in dry season. So for example, some of the areas can be used for camping, but the moment the water level is too high, the camping has to be abandoned because then it's a flood area. Or it is used for cattle, but the moment the water level is too high, the cattle will move out. So there is a multiple land use, but all combined with also new dikes. So it's a hybrid solution that we sometimes use the old dikes, we put them out a little bit, or we made the first dike a bit lower and the second a bit larger, and the area in between had multiple land use functions. And yes, you basically can do the same, and partly you're already doing that also in Thailand. So it seems there have been a lot of negotiations, you know, them going on, and it seemed to be quite a long process, right? Yes, and if you don't tell it to the rest, it also costs a shitload of money. Because that was not cheap if you have to ask people to live in another place, or if you ask families who already live in some locations for a long time, that cost money. At the same time, there were also a few cultural, very important locations in the Netherlands that we really wanted to save and not demolish. So there we built, for example, extra strong dikes around it to protect that part. So we did not always give more room to the river. We sometimes preferred to give preference to protecting a small area. And that took us easily 10, 15 years. And some of the project is still ongoing, and that is now 35 years ago. So the Delta works for our river banks, and Room for the River is basically an ongoing project. I see. Yeah, that's very clear. Thank you for this. And any more questions? Okay, one question. Can you please come over here? Because I think Tom, I think you need to use the mic. You can just ไม่เป็นไรถามเลย So one of the students like to ask questions, so I asked him out in front.
So my question is that when we apply when we apply the practice of doing the NBS onto some areas, let's say you said that it is space hungry, right? It needs a lot of space, and the space is a really critical factor. So does that mean that there will be a cutting line between doing the gray infrastructure and doing the NBS? Which one will be better when consider the space that we have, especially in some area that is like space limited? Sorry? Oh, you don't hear that? Yeah, so if I understand your question correct, but otherwise help me. So I will try to say it as simple as possible. In the Netherlands, we were so good engineers that we screwed up our system in a way that everything was controlled, dikes, pipes, pumps, etc., everything. And at some point, if then your system becomes more and more complex, you have more and more people using it, and if then something changes, for example, climate change, we get a bit too much water and sometimes a bit less water, the system could not adapt anymore. It was over-designed. So what we needed to do, we forgot to design it as a system, we designed it as an engineer, so we were completely in control. So we started to remove some of our engineering structures and let nature organize itself a little bit more. So this is this hybrid approach. Nothing, but really nothing in the Netherlands is a full natural system. We don't have that anymore. And I think many places in Thailand, you also don't have a natural system anymore because already for a few hundred years we have worked and lived in the landscape. So it is a hybrid way of working. You have to demolish some of your engineering structures and at the same time still keep society safe. So you need also a certain level of hybrid solutions, meaning concrete, dikes, sluices, pumps, etc. Did that answer your question, sir? Yeah, but I want to further ask a question. Like, are there any site specific that you engineers decided to do it wholly gray infrastructure without doing it NBS at all in the present time? Definitely. In some cases, I also would recommend a fully gray design because you simply, other factors are too important. You know, you don't want a certain area in Bangkok to be flooded. And if you cannot do that, I just gave the example of some cultural heritage in the Netherlands. We have some beautiful old houses, villages. We could not lift them up and bring them 1 kilometer further away. So we decided to make dikes which were like super steep, you know, really super steep, and we just put another 1.5 meters on top of it. And to make them extra strong, we even put metal frames in it, and that's for 10 kilometers, for example. So it was fully engineered. There, the protection of that part of the country was much more important than other nature-based solutions, so we put in a lot of money. You will do exactly the same several times. So sometimes it's much better. However, at other locations, we decided to then add a little bit more nature-based solutions so that the system and the amount of stress would be reduced a bit upstream. You understand? So sometimes the nature-based solutions is not an option. But what is nice of a nature-based solution, it obliges you to think in a system. You know, even if you make a big wall, it's part of a system. It still has groundwater flow, it still has waves, it still has fish, it still has whatever we all want to have, yeah? So maybe when I was still a student, we sometimes engineered from a almost single focused objective. And nowadays, even if we decide to do fully gray infrastructure, we still think of a system. And that's the big difference. Okay, thank you. That answers my question. Thank you very much. All right, Tom, so I think we're running out of time. Tom, thank you very much once again. And I hope to see you maybe in next week or so, yeah?
2 weeks time. 2 weeks. 2 weeks time. Sorry. Yeah. Okay. Bye bye. So Thank you so much, and have a super time with this super interesting workshop and course that you have at Chulalongkorn and Kazakh. Enjoy your time. Thank you very much, Tom. Bye bye now. Take care. Bye bye. Bye. โอเคครับก็เรียบร้อยต่อไปเราก็ถึงเวลาเป๊ะเลยนะฮะงานอบรม WDC นี่เราทำหลายอย่างมากหลายโปรแกรมอัดแน่นมากก็เดี๋ยวเราจะมีเบรกนะครับแล้วทีนี้มีเรื่องต้องประกาศนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวพาร์ทถัดไปก็คือเรื่องของ Landscape Architecture and Urban Design นะครับเราจะมีการทำกิจกรรม NBS Board Game นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากก็คือเล่นเกมบอร์ดเกมนะครับก็ทีนี้กิจกรรมมันจะไปถึง 4:45 ซึ่งเดี๋ยวห้องนี้เราจองได้ถึงแค่ 4:30 แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ move ไปอีกห้องหนึ่งอีกตึกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปปุ๊บเดี๋ยวเราไปหยิบเบรกในห้องที่เราหยิบอาหารเที่ยงนะครับแล้วก็เดินลงลิฟต์ไปที่อาคาร9ชั้น6นะครับอาคาร9เดี๋ยวเดินตามๆกันไปนะครับนิดหนึ่งนะครับโอเคครับก็สำหรับไลฟ์ก็คงมีแค่นี้นะครับก็งั้นก็สวัสดีทางไลฟ์นะครับทุกท่าน